Үүммүт саҥа нэдиэлэнэн буолуохтун күндү Харабыт нэһилиэгин олохтоохторо, эһиги көрөҕүт, нэдиэлэ ахсын тахсар нэһилиэк ыллыга биэриини. Саҥа үүммүт нэдиэлэбит нэһилиэкпит тэрилтэлэрин салайааччылара буоларын курдук, дьаһалта дьиэтигэр планерка быһыытынан ыытылынна. Бу көрсүүнү Хара нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин баһылыгын солбуйааччытын эбээһинэһин толорооччу Дмитриев Яков Дмитриевич иилээн-саҕалаан ыытта. Иннокентий Гаврилович Игнатьев аатынан Харатааҕы спортивнай оҕо орто оскуолатын директора Алексей Анатольевич Стручков бу курдук сонуннарын билиһиннэрэр. Ааспыт нэдиэлэ түмүктэринэн биһи школабыт базатыгар икки күн олимпиадалар буолан аастылар. Уопсай улууска олимпиадаларга биһи оҕолорбут ситиһиилээхтик кытта сылдьаллар. Шаг будущее, онон учууталларбыт, оҕолорбут элбэх бириистээх миэстэлэри ыллылар. Барытын түмэн ситимнэргэ ыытыахпыт. Ааспыт нэдиэлэҕэ ийэ күнүнэн былааннаахтык онтон тэрээһиннэрбит аастылар. Туохпутугар спортивнай күрэхтэргэ бу комплекснай спартакиада хапсаҕай буолан ааста уонна настольнай теннис манна оҕолорбут бэйэлэрин кыахтарынан инники диэки үчүгэйдик кытыннылар диэммит сыаналаатыбыт. Боксердарбыт туохха Уус Алдаҥҥа түөрт оҕо баран күрэхтэһэн кэллэ. Маннатан ситиһиилээхтик кытыннылар. Түөрт оҕоттон үһэ чемпион үрдүк аатын ситтилэр, ыллылар. Лучший боксер турнира Сергучев туохха биһи тохсус класс үөрэнээччибит Сашабыт лучший боксер буолан буолла. За красивый бой Сидоров Толя ылла. Туохтугар уонна Захаров Стас перспективный боец номинацияны ыллылар. Онон туох номинацияларын төрдү ылан үчүгэйдик кыттан кэллилэр диэммит бэлиэтиибит. Биир улахан көрдөрүүбүт Улан-Удэҕа межрегиональнай турнирга Лукин Петя бастакы миэстэни ылла уонна иккис миэстэни Иждолатов Ренат ылла. Ити биир улахан күрэхтэһиигэ межрегиональнайга Улан-Удэҕа ааспыт нэдиэлэҕэ баран кыттан кэллилэр. Тобу нэдиэлэбитигэр биир улахан тэрээһиннэр дэннээхпит. Ол курдук туохпутугар воспитательнай семинарга кыттыахтаахпыт эмиэ буолан Ходулова буолуоҕа 30-го. Ону таһынан первого пятницаҕа Снежный барс матчевай көрсүһүү буолуоҕа туохпутун кытары МСОШ одиннары кытары бу манна туохха тоҕус чыһылаҕа улахан бу Снежный барс военно-патриотические игры сыымахха буолуохтаах биһи командабыт бэлэмнэнэ сылдьар Ил Дархан манна кэлэрэ былааннанар сүрдээх эппиэтинэстээх күрэхтэһиигэ оттон үлэһит туохтарбыт коллегаларбыт онно бары түмэн хамыыһыйа буолан бэлэмнии сылдьабыт. Онон кэлэр нэдиэлэбитигэр эмиэ олимпиадаларбыт салгыы бараллар. Бэйэбит школабытыгар туохха пятница күн туохха физкультура физкультура по физической культуре олимпиадабыт биһиги школабыт базатыгар буолуоҕа. Онтон эмиэ элбэх оҕо кэлэн бу күн биһиги школабытыгар кэлэн олимпиадаҕа кыттан барыахтара. Ону таһынан бу юбилейнай мероприятиеларбыт чугаһаатылар, элбэх хамыыһыйаларбыт онно олоҕуран бараллар. Итиннэ оттон сүүрбэ сэттэ декабрьга оскуолабыт 60 саастаах юбилейын тэрээһиннэригэр эмиэ бэлэмнииллэр уже быстала суох бараллар диэн этэбит. Биир туохпут былааннаах үлэ туох родительский контроль ааспыт нэдиэлэҕэ кэлэн көрөн барбыттара. Оҕо хайдах аһаан олорорун барытын туохтан хамыыһыйа. Манна Алексей Алексеевич Конечников төрөппүт председателэ председателлээх кэлэннэр барытын бэрэбиэркэлээн көрөн бардылар. Онтон информацияны төрөппүттэрбитигэр кинилэр тиэрдиэхтэрэ. Онтон үлэбит былааннаахтык баран иһэр. Биһиги нэһилиэкпит оскуолатын сонуннарын иһиттибит, онтон билигин салгыы истиэххэйин Кэрэчээн оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйэ Анна Иннокентьевна Киренская бу курдук буолар нэдиэлэтээҕи сонуннарын кэпсиир. Үтүө күнүнэн. Ааспыт нэдиэлэ сэрэдэтигэр улууска лучший учитель физкультуры уонна лучший инструктор физического воспитания дошкольных учреждений диэн күрэхтэһии буолан ааста. Манна биһиги уһуйаантан Макаров Иван Исаевич кыттыыны ылла, уопсайа сэттэ киһи кэлэн кытынна, детсад инструктордара. Биһиги Иван Исаевичпыт сүрдээх үчүгдүк кыттыыны ылла. Ону тэҥэ Чыпчаал спортивнай комплексыгар Мэҥэ Хаҥалас үөрэҕириитин управлениета уонна бу Хара детсада көҕүлээн улуустааҕы «Мама, папа, я спортивная семья» диэн дьиэ кэргэн күрэҕэ буолан ааста. Ол курдук сэттэ кумуоттан талыллыбыт дьиэ кэргэттэр кэлэннэр алта түһүмэҕинэн кытыннылар. Биһи хамаандабыт аата Күнчээн. Мин аатым Нина. Үрүҥ айыттан төрүттээх үһүс мэлдьэхситэ. Үтүө күнүнэн. Бүгүн Тобо Хара нэһилиэгэр оҕо уһуйааннарын төрөппүттэри хамаандаларын иһинэн «Мама, папа, я спортивная семья» буола турар. Күрэхтэһии сэттэ хамаанда кэллэ. Бу сэттэ хамаандалар бары бэйэлэрин Кустовой методическай объединениелары буолбут күрэхтэһиигэ кыайбыт хамаандалар кэллилэр. Манна финалга Онон бүгүн бары көрсөннөр бүгүн алта көрүҥүнэн күөн көрсүөхтэрэ. Ол курдук визиткаҕа, миэстэттэн ыстаныыга папалар отжимания күрэхтэһиэхтэрэ, оҕо маама пресс хачайдааһыныгар, манна сыал быраҕыытыгар, манна туохха ыстаныыга сөп. Онон бу күрэхтэһиигэ оттон Бары бэлэмнээх дьоннор кэллилэр. Оннуттан күрэхтэһии үрдүк таһымҥа барыа дии саныыбын. Онтон манна кыайбыт хамаанда дальше республикаҕа күрэхтэһэ барар. Республикаҕа күрэхтэһэ барар. Онон онтон эмиэ онно эмиэ холобура судействота эмиэ күүстээх. Онон биһи судействоны күүскэ көрүөхпүт. Онтон бу күрэхтэһии буоллаҕына оттон буолбута ыраатта. Онон бу маннык күрэхтэһиигэ оттон урут нэһилиэктэринэн буолар бириэмэҕэ мин бэйэм эмиэ кыттан турабын. Олору нэһилиэктэринэн буолууга улууска кыайаммыт республика иккис буолан турабыт. Онон Ил Дархан гранынан наҕараадаланан турабыт. Онон бүгүҥҥү күрэхтэһии кыайыылаахтарыгар ситиһиини, кыайыыны-хотууну баҕарабын. Майа сэлиэнньэтин Кэнчээри оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйэ Екатерина Петровна бүгүн бу Чыпчаал спортивнай комплекска кэлэн биһиги бэйэтин хамаандатыгар ыалдьа сылдьар. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Тэһэ анаҕытыгар күрэхтэһии билигин хайдах баран иһэрий? Ата биһиги Васильевтар дьиэ кэргэни ыалдьа кэллибит. Кинилэр буоллаҕына биһиэхэ Майа кустовой объединение бэҕэһээ эмиэ күрэхтэспиттэрэ. Онно отбор ааһаннар, бастааннар бүгүн манна улууска кытта кэллилэр. Вот эти бастакы түһүмэх бүттэ. Биһи ханаабытыгар биһи командабыт олус үчүгэй, олус үчүгэй төрөппүттэр. Онон оттон киирсэргэ бэлэмнэр. Бу бу иннинэ буолбут күрэхтэһиилэргэ иһиттэн элбэх хамаанда дьиэ кэргэн кыттыбыта буолуо, оттон көрдөрүүлэргит хайдахтар этэй? Биһиэттэн аан бастаан детсад иһинэн ыыппыппыт күрэхтэһии. Оннуттан үс хамаанда кыттыбыта, үс подготовка бэлэмнэнии бөлөх оҕолоро уонна төрөппүттэрин кытта кыттыбыттара. Онно кинилэр эмиэ кыайаннар, онтон аны Майа хамаандаларын кытта киирсэннэр бүгүн кытта кэллилэр. Отто бэлэм күүстээх. Бу сылы быһа дьарыктанар буоллахтара дии. Иһин биир оттон ол иһин бу аҕабыт биһиги Александр бэйэтэ физкультура учуутала, онтон ийэтэ хореограф, онон оттон спорт өттүгэр сыһыаннаахтар. Уонна кыыстара эмиэ ити көрдүгүт имигэс бөҕө, онон оттон кытталлар бүгүн. Үчүгэйдик кыттыахтара диэн эрэнэбит. Онтон бу бүгүн финальнай киирсиэбитчэ. Бу манна кыайбыт дьиэ кэргэн салгыы ханна барарый? Республикаҕа буолар, маннык хылаайы буолар. Биһи уһуйааммыт оттон бу күрэхтэһиилэргэ хылаайы кыттабыт сөп. Онон республикаҕа эмиэ тиийэ кытта сылдьыбыппыт, биһи хамаандаларбыт хаста да тиийэн кыттыбыттара. Ото республикаҕа олох күүстээх хамаандалар эрэ кэлэллэр, дьиэ кэргэттэр кэлэллэр, ону биһи уже билэбит, эппитинэн-хааммытынан билэбит. Онон оттон бэлэммит. Кыайдахпытына онно даҕаны киирсэн көрөбүт. Дьэ бу курдук биһиэхэ Екатерина Петровна бэйэтин санаатын үллэһиннэ, оннуттан эһиэхэ сөдөгүл ситиһиини баҕарабыт. Махтал. Махтал эһиэхэ. Дьол курдук бүгүн биһиэхэ Майа сэлиэнньэтиттэн сылдьар Васильевтар дьиэ кэргэттэрэр үтүө күн буолуохтун. Үтүө күннэн. Дьэ эһиги ханнык отон уһуйааҥҥыт аатын бука баһалыстаһардытаргытыгар? Биһи Кэнчээри детсадтан кэллибит. Отбор ааһаммыт Майа нэһилиэк детсадтарыттан отбор ааһаммыттан бу кэлэн турабыт, отбор ааһан бу кэлэн турабыт. Бу мама, папа, я спортивная семья диэн күрэхтэһиигэ иһиги эрдэ кытта дьыбыккыт Биһиттэн басыгыбытын кыттабыт. Отбор, бу нина отборга эрэ. Бу бэһэ временно. Онтон уопсайынан эһиги бэйэҕит төһө бэлэмнээххитий? Төһө кыахпытынан диэххэ. Кыахпытынан бэлэмнэннибит. Бу кыыскыт хас саастааҕый? Хас саастаах? Алта. Сөп. Күрэхтэһэргэ бэлэмҥин? Хас тренердаахтын? Тренер хаһын? Хас тренердаахын? Хас тренердаахын? Хас тренердаахыный? Бес. Бес тренердаахын да. Наһаа үчүгэй. Оттон биһиги Васильевтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн күрэхтэһиигэ ситиһиини баҕарабыт. Махтал. Махтал. Дьэ биһиги кымуоттан Хара нэһилиэгиттэн Николаевтар дьиэ кэргэттэр көмүскүүллэр ол курдук. Эһиэхэ үтүө күннэн болохтун. Үтүө күннэн. Дьэ бу күрэхтэһиибит саҕаланаары турар, оттон эһиги төһө бэлэмнээххитий? Биһиттэн бэлэм бэлэм быһыытынан бэлэмнээхпит. Оттон ким ким кэлэннээх ол кыайдын диэн. Дьэ доҕор, аатын ким диэний? Тимур. Сааһын хаһый? Алта. Ханнык десакка сылдьаҕыный? Тетя. Баспытааталын ким диэний? Алексей Дайна. Молодец. Бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ бэлэмҥин? Чаттан эһиэхэ бука барыгытыгар ситиһиини баҕарабыт этэҥҥэ. Биһиги нэһилиэктэн Николаевтар дьиэ кэргэн кытыннылар Василица, Владислав, Тимур уолларын кытта сүрдээх үчүгдүк кыттаннар төрдүс миэстэ буоллулар. Бастакы миэстэни Майа Кэнчээри детсадыттан Васильевтар дьиэ кэргэн ыллылар. Иккис миэстэ Олимпионик уһуйаантан Власовтар дьиэ кэргэн уонна үһүс миэстэни Томтор детсадын Баишевтар дьиэ кэргэттэрэ ыллылар. Бэйэбит уһуйааммытыгар ааспыт нэдиэлэҕэ Олоҥхо күнэ уонна Ийэ күнэ буолан ааста. Ол курдук Олоҥхо күнүгэр олоҥхо туһунан иитиллээччилэргэ билиһиннэрдилэр, олоҥхо геройдарын, олоҥхо ис тутулун уонна Эрчимэн Бэргэн диэн ойуулук көрдүлэр. Ону тэҥэ Ийэ күнүгэр анаан иитиллээччилэр ийэлэригэр бэйэлэрин оҥоһуктарын бэлэх ууннулар. Бу нэдиэлэҕэ биһиги икки иитээччибит аттестация ааһыахтаахтар. Ол докуменыгар бэлэм үлэтэ барыаҕа уонна нэдиэлэ бүтүүтэ Байанай күнүн ыытыахпыт иитиллээччилэрбитигэр Иван Исаевич уонна тону сыһыарла сылдьар иитээччилэр кыттыһан биэриэхтэрэ. Ону тэҥэ День государственного герба бу герба туһунан оҕолорго билиһиннэриэхтэрэ, герба ис хоһоонун кэпсиэхтэрэ. Чэппиэр күн хомус күнэ турар детсадка. Ол курдук виртуальнай музейга оҕолор сылдьыахтара, видеонан көрүөхтэрэ, хомус музейын, хомус туһунан билсиһиэхтэрэ. Чэппиэр күн биһиэхэҕэ педсовет турар. Ол курдук формирование навыков самостоятельности посредством трудового воспитания диэн педсовет таахпыт. Бу нэдиэлэ барыбытыгар ситиһиилээх буоллун. Кэрэчээн оҕо уһуйаанын биһиги нэдиэлэтээҕи сонуннарын иһиттибит, онтон дьэ билигин истиэххэйин нэһилиэк сонуннарын, уопсай сонунун кэпсиир. Хара нэһилиэгэ тыа сирин төлбөтүн баһылыгын солбуйааччытын эбэһинэһин толорооччу Яков Дмитриевич Дмитриев бу курдук этэр. Үтө күнүнэн. Ааспыт неделя булбут мероприятиелартан кылгастык быһатарынан көшүй булхана миэхэ сводтан икки олохтоох уоттар отпускаға кэлэн бардылар. Марков Семен, Захаров Иван. Маны хүббүс, сэтинни хүббүс чылатыгар манна дьаһалта дьиэтигэр депутаттар. Тэрилтэ халааччыларын көрсөн атахташаларын туох кыһалҕалаахтарын, туохха наадыйалларын, адреснай көмө халха оҥоробутугар туох баҕа санааларын иһиттибит, кэпсэттибит. Ону таһынан ити билэргэ курдук суоҕа кытта сылдьар маскировочная сетка оҥоруутугар нэһилиэктэн субботник буолла онно кыттыбытыгар түгэнинэн туһанан махталбытын тириэрдэбит. Бу икки уоттарбыт выпускаларын бүтэр ол байыаннай дьайыыга илдьэ баралларыгар эмиэ көмөлөһүөхпүт. Аны таһынан хэтинни хүбэкке күнүгэр комплексно спартакиада чэрчитинэн хапсаҕай көрүҥҥэ күрэхтэһии буолла. Онно биһиги хамаандабыт иккис миэстэ таҕыстылар. Онон эмиэ уопсай түмүккэ кылааттарын кэллэрдэрэ. Бу хапсаҕайга кыттыбыт сборнай сборнайга кыттыбыт уолаттарга нэһилиэктэр эмиэ барҕа махтал үрдүк ситиһиигитигэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ таһынан нэһилиэктэр биллэр ыал Игнатьевтар дьиэ кэргэн кыһыл көмүс хаайбаларын кэрэ бэлиэ түгэнин бэлиэтээтибит. Онно нэһилиэк дьаһалтата, депутаттар, тэрилтэ салайааччылар эмиэ эҕэрдэлээн, эҕэрдэ тылларын тириэттилэр. Ону таһынан ППМИ программатынан уопсай сүбэнэн кыайбыт проект Кыайыы скверыгар ыытыллыахтаах үлэ заявката ыытылынна. Онно халхыы үлэ барыаҕа. Уонна эбиэтэр буоллах үтүө дьыала хамсааһынынан ипподром ремонун үлэтэ эмиэ заявката үлэҕэ сылдьар. Онно үлэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ уонна бу нэдиэлэттэн основной ити үлэнэн дьарыгырабыт. Этинни отучча сылатыгар чөл олох улуустааҕы конференция кыттыахпыт. Ахсынньы биир күнүгэр «Зима начинается с Якутии» акция чэрчитинэн нэһилиэккэ елка матыыта буолуоҕа. Барыллаан бириэмэтэ киһи биэс аҥаартан. Точно бириэмэтэ ол эрэ буолат эмиэ эбии биллэриэхпит. Бу курдук биһиги хапсаҕай туһунан эбэн этэр эбит буоллаххына оттон сэтинньи хүрбэккэ күнүгэр Аллараа Бэстээх Парус спортивнай чыпчаалыгар Спартакиада чэрчитинэн хапсаҕай күрэхтэһиитэ буолан ааста Баппай бирииһигэр оннуттан биһиги нэһилиэктэн уопсайа сүүрбэччэ эр бөҕөс ол эбэтэр хас ыйааһын аҕай толору хастааптаах ыччаттар биһиги бэтэрээннэрбит күөн көрүстүлэр онтон маны санатан этэр эбит буоллаххына биһиги спортсменнарбыт сүрдээх тыгаһыннаахтык киирсэн уопсай түмүгүнэн иккис миэстэни ылары ситистибит. Ол курдук күрэхтэһиибит оттон буоларын курдук маҥнайгынан парадтан саҕаланна. Парад күрэхтэһии кыттааччылара бары парадтаан киирэннэр Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин ону тэҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун өрөгөй ырыатынан гимна тыаһаан бу күрэхтэһии тэрийээччилэрэ ону тэҥэ сүрүн судьуйа тыл этиилээх буолла. Тагыттан бу быйыл комплекснай спартакиада киирэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун биирдиилээн уонна хамаанданан нэһилиэктэр кытылы бастыыр иһин күрэхтэһии бу Саха сирин бастакы абсолютнай чемпиона Степан Федорович Слепцов Баппай кэриэһигэр ыытыллар күрэхтэһии. Бу күрэхтэһиигэ быйыл уопсайа 18 нэһилиэк хамаандата кэлэн кытынна. Онно 105 участник. Бу билиҥҥи туругунан финаллар бүттүлэр. Үһүс миэстэ уонна бастакы иккис миэстэ иһин тустуулар бүттүлэр. Онно оттон хамаанданан ким бастаабыта группаларынан үс группаҕа хайдыһан ханнык нэһилиэктэр бастаабыттара бу билиҥҥи кэмҥэ оҥоһулла турар. Уонна оттон бу күрэхтэһиигэ үчүгэйэ диэн оттон бу Бүтэйдээхтэн төрүттээх Степан Федорович Саха сиригэр бастакы абсолютнай чемпион буоларын убастаан, ытыктаан тураннар бу Бүтэйдээхтэр бэйэлэрэ 85 килограммҥа дылы абсолютнай тустууга эһиилги сылга убаһа бирииһи туруордулар. Онно билигин тустаары бу жеребьевка бара турар. Онон ким абсолютный чемпион буолара оттон аны биир чаас аҥаарынан игин биллэрэ буолуо. Оннотон бу хапсаҕайы бэйэн өр сылларга Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандатын халайа сылдьыбытын, онтон билигин буоллаҕына майалары эрчийэҕин, оннотон ол оннук сүрүн тренер курдук хараххынан көрдөххүнэ ким эйигин тайан хараххар хатаннай бу күҥҥэ? Ким киирсиитэ ордук киирдэй? Оттон бу маннык күрэхтэһиилэргэ саҥа аттар таххан иһэллэр диэн этиэххэ наада. Ол курдук ыйааһыннарынан да көрөр буоллахха уонна уопсайынан 5-7 килограммҥа Дьулустаан Иванов бастаата. Онтон кини бу Дьулустаан хапсаҕайынан утумнаан дьарыктанар диэн этиэххэ наада. Ол гынан баран бу кэнники кэмнэргэ үлэтигэр иҥин мэһэйдэтэн улаханнык дьарыктаммакка сылдьыбыта. Но ол гынан баран урут дьарыктаммыта иҥин дэйэн бу быйыл сүрдээх үчүгүйдүк туһунна. Тустан бастаата. 65 килограммҥа Алексей Андреев бастаата. Бу Алексей Андреев эмиэ дьарыктанар хапсаҕайынан. Ону ол дьарыктаныыта бу билигин киниэхэ үчүгэй түмүгү көрдөрдө. Бу 65-кэ вообще киниэхэ тэннээх барыларын барыларын охтохтоото олох охторон биир да киһини хэрэтинэн кыайбата быһыылаах барыларын охтордо. 75 килограммыттан Юрий Ксенофонтов бу уруккаттан билэ дьарыктанан тустар хапсаҕайдьыт. Ону бу быйыл эмиэ 75 килограммга чемпион аатын ылла. 15-ка Василий Кириллин эрэйбиппит курдук иһин биир бастаата. 15 95-ка Хадар Скрябин бастакы миэстэни ылбыта туох диэн этиэхпин баҕарабын. Мин биир бэйэм кини бу ыйааһыҥҥа хаҥа тустар 95-ке наара 95-ке иҥин тустар этэ. Ону бу быйыл 95-ке тахан биһиги улууспут 95-ке үс иһигэр сылдьар хапсаҕайдьыттарын кыайталаата, үчүгэйдик кыайталаата уонна охторон эмиэ Уонна оттон үөһэ ыйааһыҥҥа биллэрин курдук ким Сопрун Сопрунов үөһэ таххан кыйталаата. Онтон эдэр уолаттар уонна тустан эрэллэрин киһи иһин сыаналыан сөп. Витя Свешников, Степан Матвеев, Стас Павлов ити уолаттар билигин 2-3 сылынан утумнаан дьарыктаннахтарына уонна Матвей Кычкиннаҕын иһин бэккэ туһунна уонна хапсаҕайынан утумнаан дьарыктанар онон ити уолаттар 2-3 сылынан биһи оройуон састаабыгар киирэн тустуохтара дии саныыбын. Түгэнинэн туһанаммыт оттон биһиги бу күрэхтэһиигэ кыттыбыт эр бэрдэрбитин, бэтэрээннэрбитин, дьоммутун кэлэҥҥит нэһилиэк чиэһин көмүскээбиккитигэр эһиэхэ бука барыгытыгар барҕа махтал буолуохтун онтон инникитин биһиги нэһилиэк чиэһин көмүскүүр тэрээһиннэрбитигэр көхтөөхтүк кэлэн кыттан иһиэххит диэммит бигэтик эрэнэбит. Айыллаан культура киинин сонуннарыгар киирдэххинэ, бу ааспыт нэдиэлэҕэ, ол эбэтэр хэтинньи 22 күнүгэр Айыллаан культура киинигэр Олоҥхо күнүн чэрчитинэн биһиэхэ Оһуохайга Дархан этээччи, ол курдук быйыл ыытыллыбыт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа иккис төгүлүн ыыппыт Олоҥхо Баатыл 2023 күрэх муҥутуур кыайыылааҕа Станислав Иванов кэлэн ыалдьыттаан ааста. Бу тэрээһиммитигэр оттон буоларын курдук хаҕалыныаҕыттан арыылаах алаадьынан күндү ыалдьыттарбытыгар айах тутан, ону тэҥэ Айыллаан культура киинин специалиһэ Виталий Ачиров алгыһыттан саҕаланна. Бу тэрээһиммитигэр сэттис, ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Станислав Иванов бэйэтэ айбыт «Хорсун хоодуот Хатан Боотур» диэн олоҥхотуттан быһа тардан бу биһиги үөрэнээччилэрбитигэр кэпсээтэ. Олохтоох библиотекарбыт Сахаяна Семеновна Терентьева бу Былатын Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылыгар аналлаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн олоҥхоттон диктант суруйтарда. Манна биһи оҕолорбут көхтөөх кыттыыны ыллылар. Этинни 24 чыһылатыгар Иннокентий Гаврилович Игнатьев аатынан Харатааҕы спортивнай оскуолатыгар биһиги биир дойдулаахпыт Мэҥэ Хаҥалас улууһун Сыымах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, мелодист, ырыаһыт, Саха Республикатын норуотунай артыыһа, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирин ырыа айааччыларын сойууһун бастакы бэрэссэдээтэлэ Анастасия Варламова Эдьиий Наста быйыл 2023 сылга 75 юбилейдаах сыла буолла. Ол чэрчитинэн биһиги үөрэнээччилэрбитигэр анаан биир урок кэриҥэ ыытылынна. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги оҕолорбут Анастасия Варламова олоҕун туһунан, айар үлэтин туһунан иһиттилэр, ону тэҥэ сэргээтилэр. Бу тэрээһиммитигэр биһиги Айыллаан культура киинин специалистэрэ киирэннэр Татьяна Степанова, Мария Романова уонна Виталий Ачиров, Анастасия Варламова айан хаалларбыт ырыаларыттан ыллаан иһитиннэрдилэр. Нэдиэлэ ахсын тахсар нэһилиэк ыллыга биэриибитин көтүппэккэ көрүн, чэгиэн булун.